Man, look him. And him think him woman normal. But him woman nuh normal. A so mi deh, a so mi deh shake mi ass and see. A so yuh see her shake her ass and yuh look it. Or a she look yuh? Mi have a one mask and one green bag over him. Yeah. And I seh, "G man, let the boy dem look cute, man. Go and go with it." So he carry mi over. After that, him breed mi. See mi, I seh him done knife. So him done knife, so. Bumboclaat, that is it. Watch ya. Russian seh, that's why yuh a cuss. When yuh a run away, yuh a talk bout seh, "Unu gi mi gyal fi fuck. A who unu expect mi fi go bloodclaat fuck?" Yuh love her fi true, yuh love her though. Yuh love her, man. Mi know yuh love her, man. Mi seh him want inna mi. Him nah tap, man, da boy. Tap breed mi, nah tap breed mi, no. Eh! Like coulda breed mi trauma. Him nuh get a light, wait. Oh, oh, one thing wi do now, unu help unu one another. Yuh see unu? Nuff gyal nuh deh like how unu do it, yuh know. And mi a take care of him and married to him. Yuh a married him? Yeah. Unu want mi mek unu married? Yeah. Unu want married? Yeah, mi want married. So yuh want married her, Russian? Yuh seh yuh want married to me. I live in a big house. Oh, yuh seh yuh want married, I live in a big house. My best friend seh nuh deh pon di married thing. Want married, I live in a big house with him here and mi pickney dem inna house too. My best friend seh wah gwaan? Yo, nothing nah go on. Yuh see seh mi speechless, mi want mi weed fi life. Oh, mi want marry and live inna big house and have mi pickney dem inna house too. But yuh can't go gwaan so. Give him a light deh. Breads, give him a light deh. A 10 pickney mi want with him, yeah? How much pickney? 10 more. 10 bloodclaat pickney yuh can get? Mi a push dem out, yuh know, mi a push dem out. And yuh done no up already and yuh want 10. And she want 10. Mi a give her light, mi a give her light. Hold on, mi give her light.